On va poursuivre. Alors, je ne vais pas vous refaire toute l'histoire sur Groupon et ces quelques centaines de copycats qu'on a pu voir sur les 2 dernières années. On va évoquer ça directement. Je vais demander à Ludovic Privat de venir animer notre prochaine table ronde. Et il sera accompagné de Patricia Lévy de SFR Régie, Anne Krenik Mobiliville, Bruno Leclerc de Naftec et Damien Debunière de Bon Privé. Mais auparavant, pour sa dernière intervention de la journée, c'est Thomas qui va nous faire un petit point donné là-dessus. Oui, donc très brièvement, en quelques minutes, juste pour introduire la table ronde, je voulais partager avec vous un certain nombre de données consommateurs. Alors c'est du déclaratif évidemment, mais c'est toujours intéressant. En tout cas, nous, c'est quelque chose qu'on constate d'année en année quand on pose la question sur l'intérêt d'accéder à un certain nombre de services aux utilisateurs. On voit qu'il y a une croissance assez forte d'année en année sur, en tout cas dans la perception consommateur et dans l'intérêt à recevoir, par exemple, des coupons directement pendant qu'on est en boutique, l'intérêt à localiser une boutique, on va dire, dans son environnement immédiat, où on va pouvoir trouver de l'information, retrouver des coupons qui sont basés sur, on va dire, la géolocalisation, rechercher de l'information produit. Alors ça varie énormément d'un pays à l'autre, il y a des différences culturelles, je pense, qui peuvent jouer. On voit un intérêt beaucoup plus fort pour tout ce qui est couponing, notamment aux États-Unis, en Angleterre, alors qu'il y a d'autres formes, on va dire, de mobile marketing contextuel qui intéressent les consommateurs dans d'autres pays. Alors évidemment, c'est du déclaratif. Donc quand on pose la question, on n'est pas sur des... c'est simplement une hypothèse de travail. La question, c'est évidemment quel est le bénéfice consommateur derrière. Est-ce qu'on est bien sur quelque chose qui est pertinent, qui est en opt-in, qui n'est pas intrusif et qui répond à l'intérêt du consommateur. Donc c'est tout l'enjeu du marketing, du géomarketing localisé. Mais on voit en tout cas un intérêt très clairement qui augmente d'année en année. Alors après, si on regarde le marché au niveau global, on a beaucoup parlé l'année dernière de, effectivement, Foursquare, Groupon et d'autres acteurs. On voit qu'il y a un effet d'emballement, ne serait-ce que dans la valuation financière des entreprises, les tentatives de rachat de Google, Yelp, 500 millions de dollars, Groupon, 6 milliards de dollars, donc on est quand même sur des enjeux financiers colossaux. Il n'y a pas que Google, IAC, qui est un des groupes majeurs Internet aux États-Unis, a racheté Urban Spoon, ils ont fait un investissement dans OpenTable, donc on voit bien qu'il y a les pure players du web qui s'intéressent au marché, mais pas uniquement, Nokia, Naftec, les opérateurs, Page Jaune et puis bien d'autres. Donc c'est un marché qui va très certainement se restructurer, se consolider dans les années à venir. Il y a beaucoup de partenariats en cours. Et puis aussi quand même, je pense, pas mal d'effets de mode. Alors je ne sais pas combien d'entre vous connaissent Foursquare, j'imagine beaucoup, l'utilisent de manière régulière. Si on pouvait faire un petit test juste dans la salle pour voir. Voilà, donc ce qui est évidemment pas très représentatif à l'échelle française, puisque alors ils ont un taux de croissance phénoménal, on est quand même passé d'1 million d'utilisateurs en avril 2010 à quasiment, alors la marque officielle n'a pas été franchie, mais elle ne devrait pas tarder à franchir les 7 millions d'utilisateurs dans le monde. Après, c'est une logique un peu addictive, on est plus sur un réseau social géolocalisé qu'à une logique d'entertainment, finalement c'est presque un jeu. Après, il y a des modèles économiques qui se créent autour de ça, mais c'est assez spécifique. Et en tout cas, nous, on s'attend à ce que ce type de réseaux sociaux géolocalisés, finalement, à terme, le bénéfice client disparaisse. Ça va être un enabler qui va se retrouver dans d'autres réseaux sociaux. On le voit bien avec le lancement de Facebook Places et plus récemment de Facebook Deals, et avec le repositionnement d'un certain nombre d'acteurs. Je pense à Plies, je pense à Rumble en Angleterre. Donc tout ça devrait évoluer. Alors, quelle est l'opportunité derrière en termes business au niveau couponing géolocalisé ?
Moi, j'ai tendance à penser qu'on est sur une phase de test encore. Je sais qu'il y a énormément d'attentes par rapport à ça. Probablement pour des acteurs locaux, ils vont voir très concrètement le bénéfice si ça leur amène plus de clients dans leur boutique, dans leur restaurant ou autre. Mais pour que ce soit industrialisable, je pense qu'il y a un certain nombre d'étapes qui doivent être franchies. Je parlais hier des stratégies mobiles des entreprises. Si on regarde des franchises qui ont des réseaux informatiques assez complexes, avant qu'on puisse traquer boutique par boutique sur l'ensemble d'un réseau national de franchisés les coupons qui viennent du mobile et qu'on puisse réellement industrialiser ce business, je pense qu'il va falloir un certain nombre d'années. Et il y a un des enjeux fondamentaux aussi dans les années à venir, c'est la notion de privacy. On voit bien le positionnement d'un Google, d'un Facebook et puis aussi des opérateurs. Donc ça va être un enjeu de régulation important. Et juste pour vous donner un exemple, je ne sais pas si vous êtes familier avec le concept de crowdsourcing, mais c'est quelque chose que l'on voit déjà au niveau des GPS et je pense que tu pourras en parler. Mais on voit où finalement l'information elle est remontée en temps réel au niveau des GPS parce que l'ensemble des utilisateurs de GPS, on va pouvoir voir leur positionnement sur une route et commencer à adopter un certain nombre de comportements prédictifs. Donc essayez d'imaginer ce que ça veut dire le jour où on va avoir de la localisation indoor dans les centres commerciaux, où on va pouvoir dire un piéton, il passe à tel endroit, si vous voulez faire du street marketing efficace, plutôt que de distribuer un flyer sur ce coin de rue, il vaut mieux que vous le distribuiez exactement là. Ça, c'est des choses qui sont déjà en train de se mettre en place avec des modèles économiques à la clé. Ça va effectivement poser, je pense, un certain nombre de questions sur la façon dont on respecte l'identité et la notion de privacy pour les consommateurs. Voilà, c'était juste quelques mots d'introduction. Je vais passer la main à Ludovic pour animer le débat. Je vous remercie. Merci beaucoup Thomas. Merci d'être là. Je suis donc Ludovic Privat et je vais être l'animateur de cette table ronde aujourd'hui consacrée à la localisation et bon plan, le moteur du mobile. Alors on va parler localisation ou géolocalisation, on va parler bon plan et on va parler de ce qui se trouve au milieu, c'est-à-dire tout ce qui est grosso modo qu'on pourrait appeler pour appeler un chat, de la pub géolocalisée. Donc aujourd'hui, grosso modo, on a réuni autour de cette table, je dirais un panel relativement éclectique, avec des offres relativement différentes. Et avant de leur laisser la parole, je voudrais parler de deux choses importantes, puisqu'il y a parfois un peu de confusion sur ce qu'on entend par marketing ou pub géolocalisée. Il y a différents médiums qui sont utilisés, ça peut être du SMS, ça peut être de la bannière, ça peut être du coupon. Ça peut être beaucoup de choses, donc on va en parler avec chacun des intervenants qui ont une approche un petit peu différente. Il y a aussi un point important dont on va parler, qui est la géolocalisation en elle-même, puisque pour certains, la géolocalisation, c'est peut-être une ville, ça va être je dirais un périmètre de plusieurs kilomètres. Pour d'autres, ça va être, par exemple, dans le cas du SMS, un périmètre de quelques dizaines, voire centaines de mètres. Et donc on va essayer un petit peu d'éclaircir ce marché, d'essayer de comprendre comment tout cela fonctionne. Donc il nous reste à peu près 30 minutes. Pour commencer, je vais laisser la parole à chacun des intervenants pour qu'il se présente lui-même et qu'il explique grosso modo, rapidement, avec un petit cas d'étude, quel est son business sur ce domaine. Patricia ? Bonjour. Finalement, ce qui va peut-être manquer à cette table ronde, c'est un annonceur. Hein ça voudrait dire que ça y est, le business y est. Donc, je représente SFR Régie et notre volonté, c'est de parler de pubs géolocalisées de manière industrielle. Et effectivement, on l'a industrialisé. Le produit qu'on propose, c'est d'envoyer un SMS à un client qui aurait donné son accord, à un prospect qui aurait donné son accord à plus ou moins 200 mètres d'un point de vente.
Donc, j'allais dire, c'est une offre qui s'adresse à des réseaux de points de vente, c'est une offre qui s'adresse à des distributeurs, qui s'adresse à des marques qui font des grandes tournées. Voilà. Aujourd'hui, qui a essayé ce type de produit? Des gens comme Intersport sur la moitié de leur réseau de distribution, l'Institut français du sang pour recruter sur leur point de collecte de sang mobile. Et ils se sont rendus compte que via SMS, ils arrivaient à recruter un nouveau genre de donneur, pas un nouveau groupe sanguin, mais un nouveau genre de donneur qui a priori ne serait pas venu spontanément donner son sang. On parle à des gens comme Procter pour leur permettre d'animer leur tournée. Et effectivement, quand ça marche, ça a un coût inférieur au contact prospectus plus hôtesse. Si on se dit que le contact prospectus plus hôtesse, il est aux alentours de 1 euro, 1,20 €, le contact géologue, il est aux alentours de 70 centimes, voire moins quand il s'envoie par centaines de milliers. Et pour terminer, parce que je pense qu'on va en reparler après, le point de la privacy qui a été soulevé est évidemment essentiel, puisque si on peut faire ce type de produit, c'est pas uniquement parce qu'on a la donnée dans notre réseau, c'est parce qu'on a 3,5 millions de clients qui nous ont donné leur accord pour être contactés là où ils sont. Et ça, c'est très important. Et c'est des choses qu'il faut suivre avec beaucoup d'attention. Voilà. Et pour l'instant, on n'a pas eu de retour négatif et on en est à une vingtaine de campagnes. Donc bonjour, Anne Grenic. Je suis cofondatrice et gérante de Mobiliville. Donc c'est un service de mobile couponing sur smartphone. Le service a démarré il y a 5 mois sur Rennes, donc en phase de test. C'était un projet étudiant à l'origine qui a gagné le SFR Jeunes Talents Innovation à Rennes sur le thème les nouveaux business du web. Donc ce matin on a parlé du lien entre le consommateur en fait et le commerçant. Et la marque en l'occurrence, mais nous on voudrait vraiment mettre ça en place, c'est-à-dire le lien consommateur et commerçant de proximité en place grâce au mobile. Concrètement, Mobiliville propose aux commerçants de proximité de diffuser des coupons de réduction à travers notre interface web. Ces coupons sont disponibles en temps réel sur mobile, sur smartphone, donc sur iPhone et Android pour l'instant. Ensuite, le consommateur en prend connaissance en mobilité à travers notre application. Et ensuite se rend chez le commerçant, donc soit avec le GPS, soit par ses propres capacités. Et il valide dans le commerce en fait son coupon de réduction grâce au scan du code 2D qui va nous permettre en fait de traquer la consommation du coupon de réduction et nous faire part des performances en fait de notre service au commerçant et lui dire à quel point ça vaut vraiment le coup de s'abonner à Mobiliville. Donc nous, on se base sur ce point pour se rémunérer, c'est-à-dire la rémunération à la performance sur le nombre de coupons consommés. Voilà, c'est un petit peu avoir finalement les boutiques de sa ville dans sa poche. C'est un peu l'idée et pouvoir avoir une continuité dans la relation commerçant de proximité et habitant. Donc, voilà. Bonjour, Damien Binière, donc cofondateur de Bon Privé. Un acteur français, franco-français de l'achat groupé. Je pense que vous en avez beaucoup entendu parler récemment, encore dimanche soir. Notre principe, donc, c'est on est présent sur 5 villes aujourd'hui, Paris, Marseille, Nice, Nantes, Toulouse. On en ouvre 2 prochaines dans les 2 prochaines semaines. Et on prévoit 20 villes d'ici début juin. L'idée, donc, c'est donc bien sûr aujourd'hui on est très web, comme 95% des acteurs de l'achat groupé aujourd'hui. Je crois qu'il y a une grosse vague de passage au mobile dans les prochaines semaines, et donc j'en profite aussi pour l'annoncer. On sort nos applications d'ici 10-15 jours. Donc aujourd'hui, moi, je suis vraiment plutôt web, et justement, je suis ici pour entendre beaucoup partager sur les expériences mobiles. On a 250 000 membres en France, donc on est actif, on est donc encore très petit quand on parle de panel éclectique. L'idée, c'est donc de proposer chaque jour, à côté de chez vous, en vous abonnant à un email et puis bientôt sur votre application mobile, un bon plan à 50-90% de réduction qu'on a renégocié pour vous.
Vous pouvez l'acheter en ligne ou sur votre mobile, vous en parlez à vos amis pour atteindre le nombre minimal d'acheteurs, et puis après vous allez faire valoir votre coupon chez le commerce de proximité. Voilà. Bonjour à tous, donc je suis Bruno Leclerc, je m'occupe de vente et de marketing à l'Europe chez Navtech. Donc je pense que vous connaissez tous Navtech en tant que fournisseur de cartes, comme un des leaders mondiaux de cette activité, de cartes digitales, mais aussi de trafic. Mais aussi aujourd'hui, je suis là pour vous parler de nos services de publicité géolocalisée. Peut-être que ce sont des solutions et des offres que vous connaissez un petit peu moins et qui ont un écho aujourd'hui assez important dans le monde du mobile. En particulier, donc, à travers nos activités de publicité géolocalisée, nous allons offrir à des annonceurs l'opportunité de toucher des clients dans des applications liées à de la cartographie ou à de la navigation, donc véhicules, PND ou mobile, afin de conduire ces consommateurs, je dirais, dans les points de vente. Donc il y a un élément qui est quand même assez important à comprendre aujourd'hui, c'est qu'il y a quand même 94% des achats qui se font sur un lieu de vente. Donc il y a une problématique qui est assez importante, c'est de conduire ces acheteurs dans ces lieux de vente. Donc notre offre, elle est basée sur un certain nombre de forces de vente réparties dans le monde qui mettent à disposition ces écrans et les solutions de nos partenaires pour offrir un certain nombre de mécaniques. Alors Patricia a parlé de push SMS. Nous, on est plus je dirais de l'autre côté de la barrière où dans une application, un utilisateur est capté par rapport à un usage particulier, qui est de faire une recherche déjà géolocalisée, qui est d'avoir envie de se rendre sur un point d'intérêt, d'avoir envie de marcher, de conduire vers ce point d'intérêt. Et donc, il y a un certain nombre de moments et de temps forts où on est capable de capter son attention et de lui fournir une information qui va être liée à son contexte d'usage, à son horaire d'usage, mais aussi à ce qui peut être son profil consommateur. Donc, c'est extrêmement complémentaire et c'est ça dont j'espère pouvoir parler prochainement. Et ça se matérialise par de la bannière, de la recherche sponsorisée ? Alors, il y a un certain nombre d'éléments. Il y a effectivement de la recherche sponsorisée. Donc ça, c'est quelque chose qu'on a fait avec un de nos partenaires en Allemagne, où quand vous allez faire une recherche pour aller vous rendre sur un point, en fait, on va vous proposer un parking, un hôtel ou un élément qui est lié à votre contexte de point d'arrivée. Et en fait, c'est un type de recherche sponsorisée qui est masqué quelque part, mais qui correspond à ce mécanisme-là. Le deuxième mécanisme, c'est un mécanisme de display à peu près standard, sauf qu'on utilise des techniques de géolocalisation. Donc Thomas a parlé de privacy, oui, effectivement, c'est un élément clé, sauf ce qui nous intéresse, en fait, c'est de connaître l'endroit et pas forcément qui est cette personne. Pour pouvoir rechercher dans une base qui est complètement anonyme, quelles sont les offres des annonceurs qui sont liées à l'endroit où la personne va se rendre. Donc il y a différents éléments qui rentrent en ligne de compte, mais on est capable de trouver une zone d'achalandise et de définir une publicité de 10 mètres jusqu'à 100 mètres, jusqu'à 1 km. Et donc, il y a un certain nombre d'études qu'on est en train de mener pour comprendre quel est le meilleur périmètre possible par rapport à chacun de ces annonceurs. Et le dernier élément, c'est lorsqu'on clique sur un annonceur ou une publicité, c'est de pouvoir accéder à la carte pour pouvoir bien localiser le point d'intérêt. Parce que ce qui est important, c'est le point d'intérêt et pas d'avoir 5 points d'intérêt qui correspondent à cette recherche. Le but ultime étant je dirais, d'engager un parcours client, aussi bien pour le faire se rendre dans cette boutique en marchant ou en activant la fonction de navigation. Juste un petit élément par rapport à ça. C'est un point qui est important, c'est qu'on a fait pas mal d'études. On a réussi à montrer qu'en fait, il y avait 9% des personnes qui allaient se rendre pour la première fois dans une boutique grâce à ce type d'annonce. Voilà. Pour continuer, en fait, Thomas disait tout à l'heure qu'on est probablement encore dans une phase de test. Alors, chez SFR, c'est quand même des tests avec plusieurs millions d'utilisateurs possibles. Donc, on est plutôt quand même du côté de l'industrialisation, il me semble, mais peut-être Patricia voulait ajouter quelque chose là-dessus. Ce que je trouve de très complémentaire et qui nous réunit tous malgré la variété de nos activités, c'est que ça devrait pousser
les distributeurs et les commerçants à un certain engouement pour la création de trafic et de gens qui sont à proximité de leur vitrine. Enfin, on le sait, le meilleur média d'un magasin, c'est le magasin, c'est la vitrine. Aujourd'hui, ils ont enfin la possibilité de mettre en place des offres dédiées pour attraper le chaland, où qu'il soit, pour exploiter la vertu du média mobile, qui est vraiment ce média du dernier mètre. Alors vous leur offrez une vitrine en mobilité, nous on leur offre une masse et des manières complémentaires de faire entrer le chaland. Il faut vraiment maintenant que la distribution ait envie d'utiliser le mobile, pas simplement pour faire du m-commerce au sens développer son appli, développer son site marchand, mais bien pouvoir attirer la foule et traquer l'efficacité. Je crois que c'est juste le maillon qui nous manque pour que ce marché se développe. Aujourd'hui, oui, effectivement, on est passé en phase industrielle et il fallait que ces solutions puissent être valables sur des réseaux nationaux. Des gens comme McDo, ils ne vont pas faire des tests sur 3 magasins, où ça marche sur tout, ou ils ne le font pas. Des gens comme Total, au moment de l'été, ils ont besoin de pouvoir s'adresser à tous ceux qui sont en mobilité. Voilà. Justement, sur McDonald's, je me permets de rebondir parce que c'est une expérience qu'on a faite en Finlande sur Ovimaps. Donc, il y avait 80 boutiques McDonald's en fait, qui ont été ciblées auprès d'un échantillon de consommateurs. Et les personnes qui activaient une certaine fonctionnalité d'Ovi en fait, avaient accès à un coupon d'€1. Et ce qui est assez intéressant, c'est de voir les résultats à comparer par rapport au web et au display. On a mesuré des taux de clics supérieurs à 7%, donc c'est quand même assez significatif. Et au-delà de ces 7%, il y a plus de 39% des personnes en fait, qui ont activé la fonctionnalité pour visualiser où se situait le McDonald's. Donc après, on a des techniques qui nous permettent aussi de mesurer la rédemption du coupon, mais je ne peux pas partager ces chiffres. Mais déjà 7% de taux de clic et 39% d'affichage de taux de carte, c'est quand même assez exceptionnel. Et l'utilisateur aujourd'hui, c'est qui en fait? Bon, chez SFR, c'est relativement large puisqu'il y a une base assez importante. Mais aujourd'hui, par exemple, chez Mobiliville ou chez vous, c'est quoi? C'est le geek early adopter ou c'est la ménagère de moins de 50 ans, quoi? On est dans quelle cible aujourd'hui? Est-ce qu'on a passé la barre ou est-ce qu'on a encore vraiment du chemin à faire? Alors, chez Mobiliville, la base est beaucoup moins importante que chez SFR, mais pour l'instant, on a davantage, par exemple, si je donne d'hommes que de femmes, même si ça doit être de l'ordre de 55-45. Et effectivement, il doit y avoir une plus grande partie d'early adopters que de Madame Michu, comme on l'appelle. Et parce que c'est un service assez neuf, avec nouveau, avec des articles dans des blogs, etc., spécialisés. Donc c'est vrai qu'on a eu beaucoup de geeks à télécharger, mais après c'est un fonctionnement simple, donc Madame Michu viendra, c'est sûr. Et Damien, sur le web, j'imagine, c'est un petit peu différent, mais comment tu penses que ça va évoluer sur le mobile? En fait, nous, il y a deux choses. Il y a sur le web, en fait, c'est le profil type de l'acheteur en ligne, donc plutôt féminin. Mais en plus, il y a aussi la particularité, c'est qu'on est parti de Paris et on descend maintenant en province. Et du coup, on a une population très féminine, plutôt, j'ai envie de dire, la bobo parisienne aujourd'hui qui est surpondérée parce que c'est notre historique de déploiement local. Mais je pense que la mobilité va nous apporter davantage de mixité dans notre parc d'utilisateurs. J'en parlais un petit peu avec Anne tout à l'heure. De fait, on aura beaucoup plus d'hommes. Aujourd'hui, je vais être transparent, on a 70% de femmes, plutôt 25-45 ans, CSP+, donc c'est typiquement la parisienne ou la citadine de grande ville en province. Voilà, plus on va descendre, plus ça va se normaliser, j'ai envie de dire. Oui, alors que nous, le profil des gens qui ont optiné, c'est avant tout des opportunistes. C'est lié aussi à la structure de clientèle des opérateurs mobiles. Tous les opérateurs mobiles ont des clients optimisateurs et opportunistes. Et je crois que c'est ce profil-là, c'est-à-dire que quelle que soit la CSP, quel que soit le genre ou la ville,
on va évidemment toujours commencer par des opportunistes. Et la vraie bonne nouvelle, c'est que maintenant, il n'y a plus grand monde qui n'est plus opportuniste ou qui n'est pas opportuniste. Voilà. On a soulevé un petit peu tout à l'heure le problème de la vie privée. Alors, vos utilisateurs, qu'est-ce qu'ils en pensent? Est-ce que ça leur fait peur? Est-ce qu'ils ne veulent pas trop donner leur localisation? Comment ça réagit? Je crois que chez Navtech, vous avez fait pas mal d'études là-dessus. On a accès à la position, puisque la publicité est liée à la position. Maintenant, nous n'avons pas accès au profil, on ne gère pas le profil utilisateur. Donc je dirais qu'on est de l'autre côté de la barrière. J'ai plus des personnes ici qui connaîtront mieux le profil. Ce que je peux dire, c'est qu'en déclaratif et en comportemental, on a quand même mesuré qu'il y avait une très forte appétence des consommateurs pour avoir accès à de la publicité géolocalisée quand le contexte était favorable. Donc notamment, nous, le contexte, c'est l'usage de cette publicité géolocalisée dans une application de cartographie ou de navigation. Et donc le chiffre, c'est à peu près qu'il y a 74% des gens qui sont intéressés par de la publicité contextuelle dans ce type d'application. J'ai parlé tout à l'heure de taux d'engagement d'une trentaine de pourcents. Ça montre qu'il y a une appétence assez forte pour un certain nombre d'informations liées au point d'intérêt. Et ça, c'est quelque chose qu'on remarque. Et comme l'a souligné Thomas tout à l'heure dans sa présentation, il y a un certain nombre de catégories et un certain nombre d'éléments qui entrent de ce centre d'intérêt, qui sont effectivement avoir des informations plus importantes sur le point d'intérêt, savoir aussi où est-ce que se trouve le point d'intérêt le plus proche, et aussi ensuite pouvoir avoir une offre ou une promotion qui correspond à ce point d'intérêt. Au-delà de ça, il y a effectivement, on peut se poser la question de comment est-ce qu'on capte cette information, comment est-ce qu'on utilise cette information. Donc tout ce qui est autour du crowdsourcing, je pense qu'il y a des sociétés qui sont bien placées, qui vont essayer effectivement de monétiser cette information sous forme de cartes de présence, sous forme d'horaires, sous forme de ce qu'on pourrait appeler des patterns d'usage des consommateurs. Entre 8h et 9h, ils sont à tel endroit, entre 5h et 7h le soir, ils sont à tel autre endroit. Je dirais qu'aujourd'hui, nous, on n'en est pas à cette étape-là. On fait du crowdsourcing, mais pour un autre type de services qui sont plus des services de trafic temps réel, ou pour aussi pouvoir mettre à jour nos cartes. Donc la partie publicitaire ou la partie, je dirais, connaître où est-ce que le client se déplace, on traitera ça. C'est pas le sujet pour le moment. Quitte à dire une lapalissade, quand on apporte aux gens quelque chose qui leur paraît comme de l'information utile, ça ressemble moins à du spam. Donc si on est capable de dire aux gens par là où vous passez, vous pouvez profiter d'un bon plan, c'est rare qu'ils considèrent que c'est une intrusion de la privacy. Maintenant, si je passe 2 fois par jour à côté de la parfumerie, quand je vais au boulot et quand je repars du boulot, et voire même que j'y passe devant à midi et que je reçois 3 fois dans la journée le même message, là, ça me tape sur le système. Donc, on a vraiment intérêt à faire preuve d'autodiscipline. De la même manière, si la même campagne, je la fais pendant plus de 4-5 jours ouvrables, je ne vais plus supporter qu'on me l'envoie parce que j'ai vraiment l'impression d'être observée, surtout si je ne suis pas venue le lundi et qu'on me le repousse le mardi. Et puis, si on me la pousse à 20h et que le magasin il est fermé, là, vraiment, c'est inutile. Donc, il y a une autodiscipline, il y a des règles à appliquer. On a fait plus d'1 année de pilote grandeur réelle avant de lancer le produit. Ce qu'on peut vous dire, c'est que sur l'ensemble des gens qui ont été contactés, on n'a pas eu de churn et que sur la base opt-in qu'on gère, on a moins de 1% de churn par an ou 2% de churn par an. Enfin, en dehors du churn opérateur, mais ça c'est autre chose. Alors on a parlé des utilisateurs. Maintenant, ça serait peut-être le moment, même si on n'a pas ici, on pourrait l'asseoir ici, l'annonceur. Alors, qui sont-ils? Pourquoi ils sont là? Pourquoi ça les intéresse d'avoir du local, de l'hyper-local? Damien? Alors c'est marrant, tout à l'heure j'entendais beaucoup parler de grands comptes. Nous, au contraire, on est plutôt sur de l'indépendant. Alors si on a des franchisés dedans, c'est bien. Pour aujourd'hui, on est encore tout jeune, donc si on a des franchisés, c'est bien. On arrive très vite avec une logique de grands comptes pour remonter du franchisé vers les grands comptes. Mais on est vraiment sur l'indépendant aujourd'hui. Nous, l'idée, c'est de faire vraiment vivre le commerce local de proximité. C'est le petit spa du coin, c'est le petit resto. C'est pas les McDo aujourd'hui.
On aimerait bien, mais on est encore trop petit pour ça. Donc voilà, nous aujourd'hui, c'est des petits commerces de proximité qui viennent chercher des volumes qui leur correspondent en fonction de la capacité d'accueil. Et c'est un métier de comptoir qu'on fait. En fait, nous, on signe des contrats sur le comptoir. On n'a pas l'interface encore aujourd'hui. C'est pour ça que je pense, quand on parlera peut-être tout à l'heure des gros, des Google, des Facebook, etc., je pense qu'il y a plutôt une complémentarité plutôt qu'une concurrence, parce que je ne vois pas trop le coiffeur, après sa journée de coupe, après sa caisse, aller stocker sur son interface Facebook, etc. Je pense que c'est peut-être nous qui allons l'aider à le faire, ça. Mais voilà, aujourd'hui, nous, on est plutôt sur vraiment de l'hyper proximité, et c'est notre. Et c'est ça qui est bien, parce que je pense que une fois que le Carrefour ou le Casino du coin auront vu que le boucher il a créé du trafic, Voilà. ils viendront récupérer leur clientèle en essayant d'utiliser les mêmes médias. Mm-mm. Et là, Donc, on a beaucoup de points. oui, on est très complémentaires. Je pense qu'on a beaucoup de complémentaires et on a des points communs aussi avec Mobiliville. Oui, parce qu'avec Mobiliville, en tout cas, c'était l'idée de départ, c'était effectivement de générer du trafic en boutique pour les commerces de proximité. Et donc, en l'occurrence, effectivement, les indépendants, on a quelques franchisés. On essaye aussi d'avoir des grandes enseignes, en tout cas à Rennes, pour justement avoir davantage de visibilité. Et puis, ça met en confiance quand on va effectivement dans les magasins leur proposer le service. Donc, pour l'instant, et puis ça correspond effectivement à la taille de la structure aussi. Maintenant, on va rentrer dans le vif du sujet. Patricia en a déjà parlé un peu tout à l'heure, mais combien ça coûte et comment on mesure? Alors, je ne sais pas qui veut commencer. Anne, justement. Le mobile couponing, donc il y a les sunk costs de départ. On investit d'abord dans le site web pour nous, pour l'interface web pour poster les coupons de réduction. Ensuite, on investit dans les applications pour pouvoir les diffuser. Mais poster un coupon de réduction chez Mobiliville, ça ne coûte rien en soi, puisque ça reste sur Internet. Ce qui coûte le plus cher dans mon service, c'est constituer ma base de données consommateur. C'est ça qui va mettre du temps, c'est ça qui coûte de l'argent, que ce soit pour un petit ou pour un grand acteur du mobile couponing. Ensuite, mesurer, donc c'est vital. Il faut, c'est dans cet esprit-là d'ailleurs que la validation du coupon de réduction se fait en magasin par le scan du code 2D. On est capable de dire aux commerçants, on vous a rapporté tant de clients en boutique. Et donc, on l'évalue, on sait combien de fois a été consulté le coupon de réduction, etc. Donc ça, ce sont des informations importantes et qui permettent de justifier en fait, l'abonnement aux commerçants et la rémunération variable qu'on lui demande suite à la génération de trafic en boutique. Et puis c'est important puisque on peut aussi ensuite envoyer le bon coupon à la bonne personne. C'est surtout ça. Voir qu'est-ce qu'il préfère en amont, puisqu'il va nous révéler d'abord ses préférences chez Mobiliville, les catégories, etc. Et ensuite, de par son usage du service, on va pouvoir lui envoyer le bon coupon au bon moment et finalement à la bonne personne, ce qui augmentera son potentiel de consommation. Et alors chez Naftec, combien ça coûte? Je suis désolé, je ne répondrai pas à cette question. Par contre, je peux t'expliquer qu'est-ce qu'on mesure. On mesure les types de recherches qui sont effectuées, quels sont les points d'intérêt, on mesure où est-ce que ces recherches ont été effectuées, quel est le nombre de fois que la personne a cliqué en fait sur une bannière ou sur un type de recherche particulier, on mesure le nombre de fois qu'un POI est affiché sur une carte et tous les engagements du consommateur vis-à-vis de ce point d'intérêt. Donc, est-ce qu'il a activé une action de navigation? Est-ce qu'il a fait un click-to-call? Est-ce qu'il est allé sur le site internet? Est-ce qu'il a enregistré son coupon? Et qu'est-ce qu'il a fait avec ce coupon? Et où est-ce qu'il a utilisé ce coupon? Donc il y a un certain nombre d'éléments qui aujourd'hui, je pense, ont été évoqués, qui est comment est-ce qu'on finalise toute la chaîne de valeur, puisque si effectivement on engage le consommateur pour l'amener dans une boutique, une fois dans la boutique, comment est-ce qu'on mesure quels sont les achats qui ont été effectués, comment est-ce que ce coupon a été utilisé et quelle valeur a été donnée au consommateur. Et je pense que la valeur aujourd'hui, elle est quand même extrêmement difficile à donner. Il y a pas mal d'expérimentations, mais ce sont encore que des expérimentations. Et pour l'instant, c'est du CPM ou plutôt du CPC? Comment ça se... Même si tu ne veux pas me donner des niveaux, mais... Aujourd'hui, nous, on travaille sur du CPM.
mais on a toutes les techniques possibles pour faire du CPC. Enfin, moi, je trouve ça quand même dingue qu'on se pose la question de CPC, parce que en tant qu'annonceur, j'ai acheté du prospectus pendant des années. Je suis bien incapable de vous dire. Je vais pas le dire comme ça. Hein. Si vous demandez à Carrefour ou à Leclerc si ça marche, les prospectus, ils vont dire bah, bien sûr, ça fait partie de notre activité. C'est super important pour développer le trafic. Eh ben d'accord, alors écoute, je vais te faire moins 20% par rapport à ton prospectus et puis tu me demandes pas combien ça t'a rapporté parce que je t'ai déjà fait 20% d'économie. Donc on est quand même déjà dans un niveau d'exigence du marché qui est au-delà de ce que le distributeur peut vraiment faire. Et c'est là où je trouve que votre solution, elle est vraiment bien faite, parce que le fait d'être en code 2D, ça ne rajoute pas une technologie vraiment supplémentaire pour le commerçant, que c'est traquable. Le paradoxe, c'est que tous les commerçants n'ont pas envie de traquer. Voilà. Alors pour finir, il nous reste 1 minute 40. Peut-être qu'on fera 1 ou 2 questions après de la salle, mais on va voir si Christophe me donne l'autorisation là-bas. Comment vous positionnez? Parce qu'on a parlé, de vos différentes offres. Bien entendu, on a parlé aussi aujourd'hui et hier des gros. Google, Groupon, Facebook et les autres. Alors comment vous positionnez par rapport à ces gens-là et comment vous essayez comment vous voyez sur le marché? On a un peu répondu tout à l'heure à moitié sur le fait que pour l'instant je pense qu'on est complémentaires. Si on parle des pages jaunes, etc., aujourd'hui ils ont fait un choix d'être plutôt sur de l'agrégation. Est-ce que c'est sur le long terme ou le moyen terme? Encore douter. Donc là aujourd'hui, sur cette logique-là, eux pourtant ont des compétences en termes ont un réseau de vendeurs local, hyper proche. Ça, je pense que c'était une de leurs forces. Après, le problème, c'est qu'ils ont beaucoup d'offres à vendre aussi. Donc après, il y a peut-être une problématique de priorisation des objectifs. Sur Google, Facebook, où là, il y a vraiment, je pense, on est peut-être plus proche sur le modèle. Après, c'est sur la granularité, la capacité de descendre sur le marché. Comme je disais, nous, c'est un métier de comptoir. Aujourd'hui, la barrière d'entrée de l'achat groupé, tel qu'on le fait avec tous les acteurs sur le marché français, en tout cas, ou dans le monde, c'est vraiment d'aller voir le commerce de proximité et de lui serrer la main et d'aller et de lui faire signer un contrat dans une logique, en tout cas chez Bon Privé, de fidélisation et de repeat business pour construire quelque chose dans le temps. Alors, est-ce qu'aujourd'hui, le commerçant, est-ce qu'il va se loguer sur une interface que AdWords, etc., je crois qu'ils n'ont jamais réussi à le faire et ils prennent des régies externes pour le faire. Facebook, je le mettrai un peu dans le même lot. C'est peut-être un peu rapide comme raccourci. En tout cas, ça nous rassure. Voilà, donc moi, je pense qu'il y a vraiment une complémentarité. En tout cas, sur mon business, l'achat groupé. Pour Mobiliville aussi, effectivement, c'est dans la complémentarité, puisqu'on est dans l'achat vraiment instantané. On se balade dans la ville, est-ce qu'il y a un bon plan à faire, où est-ce qu'on va manger, etc. Et ensuite, c'est vrai que c'est important pour moi de scanner le code 2D en boutique, parce que c'est pas vraiment l'esprit de traquer le consommateur, mais c'est dire au commerçant, on vous a rapporté tant de personnes en boutique. Et donc, je pense que c'est hyper important pour justifier le service. C'est vrai que c'est pas la bouteille d'eau à la mer. On met un encart dans un journal. On ne sait pas combien de personnes sont venues grâce à ce journal. Par contre, là, on peut lui dire, effectivement, on ne va pas lui dire Madame Untel est venue. Par contre, on va lui dire tant de personnes sont venues grâce à mon service. Et ça, c'est hyper important de justifier la dépense et le budget comme d'un magasin à la performance. Alors, je vais prendre une question de la salle. Et la presse quotidienne régionale dans tout ça. Quel rôle sur ce marché? Comment vous les voyez par rapport à vous? Est-ce que également c'est complémentaire ou est-ce que vous arrivez en concurrence? Je crois que Damien, tu m'avais dit que parfois il pouvait y avoir un peu par rapport à certains groupes, notamment en France. Oui, il y a un gros groupe média qui, je vais être méchant, mais qui essaie de se reconvertir dans ce domaine-là.
On en parlait ensemble il y a 8 mois et aujourd'hui ils ont fait l'essai pour y aller seuls et ils sont revenus nous voir pour rediscuter. Donc je pense qu'il y a vraiment une culture du digital qui est difficile dans ces groupes à faire descendre au niveau des commerciaux. Quand on prend la presse papier, on a parlé avec beaucoup de groupes, entre 500 et 800 vendeurs sur le terrain. Quand on comptait en fait les gens qui étaient capables de vendre du digital, parce que c'est ce qu'on vend, ils en ont compté une cinquantaine. Donc finalement, j'ai envie de dire, ils ont peut-être un peu raté le train. Donc je pense que là, c'est là où il va y avoir de la consolidation. Par contre, on en parlait tout à l'heure. Non, mais si vraiment il y a besoin d'un coup de main pour la presse régionale, nous, on veut bien qu'ils soient sous régie de notre produit de géologue. Après tout, ils peuvent très bien coupler un produit qui est un quart de page dans la rubrique locale et puis 100 000 SMS sur 10 jours quand on passe à proximité du magasin. J'ai des contrats types de prêt. Et puis, si on fait un constat, regarde les faits, c'est toujours un pure player qui a fonctionné dans ce domaine-là aujourd'hui. Donc, mais ton point, il est là, c'est qu'il n'y a pas beaucoup de gens qui savent le vendre, et pas simplement qui savent le vendre au sens vendre de la pub, mais aussi aller collecter la bonne affaire. Et je pense que le fait que vous leur parliez de petit entrepreneur à petit entrepreneur, ça crée un climat de confiance qui est rafraîchissant au milieu de tous les gros mouvements qu'on entend et qui continuera à perdurer. Et puis après, votre avenir, c'est de vous revendre plus à Page Jaune qu'à Google. Hein. Bon, avant qu'on nous arrache le micro, merci beaucoup et à très bientôt.